Kong'o Mogeri nigo atebirwe na nigo ere buya abagavana goikerana bosio bw'eseneta erio koiraneria amabori igoro y'obotumeki bwe chibesa chi'ecounty. Kagokwana korwa ase eward ya Gesima ime ensemo y'ebunge ya Kitutu Masaba, Mogeni nigo amochire omogavana Nyaribo ase keria agoteba nigo obotumeki bwe chibesa bore obobe. Ase ensemo y'amagenderero y'ecounty ya Nyamira nigo amochire chipaara chimbe naboigo chinyagitari chitabwati amariogo. Nigo boigo asabire obomokwenekigwa ase egesaku ki'omogusii ase okorwanerera egetange kia SGR ime ya Ikonge. Nakobakera ng'a mbuya mono ase okong'akera chikura chi'oboseneta, naende egasi eria mwatotomete gochia Nairobi, nero togendererete gokora, nonya mbaria tobwenerete korigereria ng'a ngotumia bare chibesa buya, babeire abakong'u. Otokobatomera chibesa buya chire ekero chiaikire, bachinyora buya, lakini komorangeria akoerese ng'aki atumire atumire, esegi. Buna bono. Chinde gochia ecounty, oigwete ng'a chivocha chikorikwa chikorikwa, lakini amariogo achete Nyamira omotienyi o gatano omwaka oria, timanyeti gose chinyagitari chiaino inwe nchibwate amariogo? Nchibwate? Bono ogosinywa ng'a onye chibesa intwe intwe Nairobi bono buna twaetwe egasi, okonya komenta. Buna bono omwaka oyo namomenta chimilioni mia inne, 400 million. Chiaikire six point something billion. Nonya ne epara okorwa Matunwa gocha gocha Matutu junction nonya ne egari matori tingosinywa ng'aki egoeta. Lakini komorangeria Nairobi omoborie ng'a ng'aki ri ng'aki otumiete chibesa ng'a iga akorora ng'a nebitina. Yaani koboria chibesa chia Nyamira ng'aki chigotumeka gaki ebi nebitina moroche? Mogwancha omogaka oyo ache twamoboria amaswali? Noende gochia onye tataeti gocha rende tagocha twaumerana amatanga atwo oramoborie. Gose inwe nkoramorora morande bo? Eh? Nkomorora morande? Bono ng'aki ng'aki atagete atokorere ecounty eye. Nyaribo kwanza omanyete agateba ng'a Tungi tari konyegera. Gose mori koigwa? Agateba ng'a mochie komotebia ng'a Maria ogotebia Nyagitari, Tungi tari gokora ki? Ng'aki kwaire emebere Kericho omogaka, Tungi tari gokora ki? Bono moganye monyenyegeri 2027 gose monyegingire onye gekonyarekana. Eh, ekiagera obosooku obo ntotageti, tiga nere ateme arosie erieta ri'abanto bamenyete ecounty ya Nyami ya Nyamira. Bono are kobasaba gaki ase enchera y'amabera ng'ora, onde bwensi mobwate nyomba otarabwate ekura, komoranche agende ekura. Ekiagera momanyete ng'a nimbasabe buna nabasabire ekura ya. Naende igoro aa, omwana okorokwa Doctor Fred Okengo Matiang'i nateneine ekerogo kiaye? Ekerogo kiaye? Bono rende totamobwate totamobwatisi tomoe amagoro korwa nka chikura chisane, nachi konyara gochia motware? Igo ngosaba ng'a bwate ekura boronge, ko tokogenda 2027 tonyore ng'a chikura ntobwate chi chisaine. Naende nkorere ase okobasaba. Komoranche buna egesaku ki'omogusii, tobe amo. Ekero omonto akorwa isiko otagete gocha gotwara kiamachaya, gose otagete gotokora kibiashara, gose kiuchumi, twensi toirane amo tokane kwa kauli mo mono. Buna bono omweshimiwa epresident yaritagete Uhuru Muigai Kenyatta, iga atebete ng'a egari y'omorero gekorwa Nairobi iga egocha etenene aria Ikonge. Erinde abang'ina babwate avocado, yabekwa yatirimboka. Onye nechae yaito eye tochandegete koira Mombasa, twanyebeka oo, yagenda. Bono moroche egari ngotenena ere Narok, etenene Muroti, etenene Sotik. Gegoika Nyamira, tomanye goteba ng'a mwacha mwatenena mwanyerigereria eria egoeta eria, mochie konyeigwera yatenenire Sondu. Gaki abwo mbuya, gose bono mbobe nkoboria omanyete mwantebia? Mbuya ngoteba? Ee, naki eki togotebia omo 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 president okorokwa William Ruto.